และผลลัพธ์เมื่อกี้ที่อาจารย์พอพูดในเรื่องของประชาธิปไตยตามแบบของแลรี่ ไดมอนด์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้นิสิตเนี่ยจงมีไอเดียก่อนว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหรือไม่เป็นมันมีแม้กระทั่งว่ามันเป็นเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะเป็นแบบประเภทนี้ประเภทที่1หรือเป็นแบบประเภทที่2หรือเป็นแบบประเภทที่3หรือเป็นแบบประเภทที่4โอเคป่ะเหมือนเกรดคะแนนเฉลี่ยพวกเราอะ B แต่มี B บวกไหมB กับ B บวกเนี่ยมันก็เป็นประเภทเดียวของ B ใช่ไหมแต่ว่าอันนึงมัน B อีกอันนึงมัน B บวกใช่ไหมD ด็อกกับด็อกบวกเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสเกลนะโอเคเดี๋ยวอาจารย์พอจะพูดถึงองค์ประกอบแล้วก็ความหมายของ liberal democracy ครับliberal democracy ถ้าพวกคุณวิเคราะห์ liberal democracy ในอินเทอร์เน็ตคุณอาจจะเห็นว่ามีเว็บไซต์ที่มันน่าสนใจเว็บไซต์ของ Freedom House ไม่ทราบถ้าคุณอาจจะเคยเรียนหรือเปล่า Freedom House เป็นเว็บไซต์ที่สนับสนุนด้วยโดย Larry Diamond ที่เป็นนักเขียนนี่นะ and ใน Freedom House เราอาจจะเห็นว่ามีมาตรฐานของประชาธิปไตยปกติสมัยก่อนเขาทำแบบมาตรฐาน electoral semi-democracy and liberal democracy แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น political freedom แต่ว่า Freedom House จะใช้คณิตศาสตร์แต่ว่าเราจะต้องใช้ทฤษฎีนิดหน่อยเราจะต้องเห็นคำศัพท์ที่นี่ที่เราจะดูวันนี้ถ้าเราอยากจะเข้าใจ liberal democracy และสิ่งที่จะสำคัญที่สุดเกี่ยวกับ liberal democracy ที่จะเน้นว่า liberal democracy ไม่เหมือน electoral democracy เป็นแบบมีช่องว่างสำหรับรัษฎรประชาชนมากกว่า electoral democracy. It's a fuller democracy. Fuller, meaning there includes political rights and civil liberties for the people, spelled out in a constitution. Okay? I want to say that liberal democracy เราเห็นว่า liberal democracy เติบโต it grows ตั้งแต่ 1974 ตั้งแต่มีรัฐประหารไม่ใช่มีปฏิวัติในประเทศโปรตุเกสLarry Diamond กับ Samuel Huntington ที่เป็นนักเขียนอีกหนึ่งคนว่าเราน่าจะนับได้ปฏิวัติที่ทำให้มี liberal democracy มากขึ้นตั้งแต่ 2517 แล้วช่วง 1980s 1980เราเห็นว่าเศรษฐกิจโลกดีขึ้นแล้วจำนวนของประชาธิปไตย liberal democracy มากขึ้นด้วย It's a correlation okay มีหนังสือใหม่เพิ่งออกของ Larry Diamond The Spirit of Democracy แต่
แต่เขาไม่ได้พูดหรอกในหนังสือเพราะว่าตอนนี้ Larry Diamond เห็นว่าจำนวนของประชาธิปไตยกำลังลดลงจำนวนประเทศที่มีประชาธิปไตยกำลังลดลงมีรัฐบาลทหารหรือรัฐบาลที่ไม่มีเสียงของประชาชนมากขึ้นทำไมปัจจัยที่สำคัญที่สุดตอนนี้จะเป็นเขาบอกว่า the current global economic crisis. Wow. So that means that 20 years ago, economic growth went hand in hand with greater democratization. And now, the democratic recession of 2009 is fueled partly by the current global economic recession. Now that is simply a guess. Okay, there's no causation in that. What about liberal democracy? Larry Diamond, Kawan, there are 10 conditions. 10 conditions for liberal democracy. And I will read them in English. Number 1, substantial freedom of speech. Substantial freedom of speech. What do I mean? Okay, you have the right to say what you want. 2, freedom of religion. Of course, ethnic and cultural participation. Okay, so everybody has the right to practice their religion, and their ethnic identity is not hindered. ที่ 3, universal suffrage for adults. หมายถึงว่าทุกคนเลือกตัวแทนได้ที่โตแล้วไม่ใช่เด็กน้อยว่าผมเป็นเด็กน้อย Alright. ที่ 4, free and fair and competitive elections. What the heck does that mean? Well, หมายถึงว่าไม่มีการขายซื้อเสียงในการเลือกตั้งไม่มีสถานการณ์แบบผมจะขโมยผมจะชนะการเลือกตั้งแบบผมจะใช้เงินซื้อเสียง And there must be competitive elections. So, ถ้าผมจะเป็นพรรคการเมืองอันเดียวในการเลือกตั้ง it's not competitive. There needs to be at least 2. Number 5, legal equality of all citizens under transparent rule of law. หมายถึงว่าอะไร Legal equality. เข้าใจไหม Number 6, independent and neutral court. ผู้พิพากษาศาลจะเป็นจะไม่อยู่ฝ่ายนี้หรือว่าฝ่ายนี้ Okay. 7, due process of law for all individuals. หมายถึงว่าในกฎหมายไทยหรือว่ากฎหมายอเมริกาหรือว่ากฎหมายใครทุกคนที่เป็นราษฎร is equal under the law. Number 8, checks and balances. Checks and balances. สมดุลอะไร Balancing what? Legislature, the executive, and the court. Now, state allows a vibrant and independent civil society. A vibrant civil society.
civil society คืออะไรฮะ Okay. I hope I heard that. Number 10, civilian control over the military and other societal actors. So, the Rathaban Ponglalan, the Kukum, Tahan, let as other actors. Okay, เข้าใจไหมอันนี้สำคัญถ้าคุณอยากจะเข้าใจ liberal democracy เพราะฉะนั้น liberal democracy กับ electoral democracy แตกต่างกันยังไง electoral democracy ของ Robert Dahl ของ Schumpeter ไม่เหมือน liberal democracy because liberal democracy is fuller มีมากกว่า okay มันใหญ่ขึ้น bigger it gives you more as a citizen เข้าใจไหม electoral democracy จะเน้นกระบวนการ right but who controls the กระบวนการ next okay now I want to talk about ความคิดเห็นของต่างประเทศเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย okay พี่จะสรุปนิดหน่อยที่ผมเข้าใจให้ you correct me okay ถ้าผมเห็นประวัติศาสตร์ไทยแล้วถ้าผมอยากจะเห็นระดับของประชาธิปไตยในประเทศไทยผมเห็นสองปีที่จะสำคัญมากที่สุดปีแรก 2489 พ.ศ. 2489 มีอะไรเกิดขึ้น 2489 1946 The Constitution of 1946 รัฐธรรมนูญ 2489 มันเป็นประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญมันดีมากใช่ไหมอันนี้เป็นยุคประวัติศาสตร์หลังจากสงครามโลกที่สองใช่ไหมหลังจากยุคของแพลกพิบูลสงครามที่เป็น I see my mistakes already แต่รัฐบาลแรกของพิบูลสงคราม okay หลังจากสงครามโลกที่สองมีช่องว่างทางการเมือง There's political space that opens up. Okay. ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนโง่เพราะว่าผมจะต้องเข้าใจว่าประวัติศาสตร์ไทยมันเป็นประวัติศาสตร์ยาวมากถูกก่อน2489 มีอะไรเกิดขึ้น Well 2475 มีอะไรเกิดขึ้น 2475 มีอะไรเกิดขึ้นสมบูรณาญาสิทธิรัฐ ended. Okay, thank you for that word. Yes, that's what happened. And the Khanat Rasadon
ษฎรเป็นใคร เป็นกลุ่มเป็นพรรคการเมืองหรือเปล่าไม่โอเคแต่เป็นกลุ่มของคนของข้าราชการคนที่อยู่กับข้าราชการที่ทำให้มีรัฐบาลใหม่ I guess okay ในที่สุดใครเป็นผู้นำของคณะราษฎร Okay ช่วงสงครามโลกที่สอง it is equal สงคราม but at the end of World War II คณะราษฎรกำลังอบรมในอำนาจเพราะฉะนั้นมีโอกาสเพื่อให้ political space มากขึ้น okay now it did not happen of course because the military returns you know the story everyone knows this okay the military comes back and so between the years 2490 กับ 2513 we see what Fred Riggs calls a bureaucratic polity. A bureaucratic polity. เพราะฉะนั้นอำนาจการเมืองมันปิดอำนาจการเมืองเป็นเฉพาะสำหรับข้าราชการทหารใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเข้าใจประวัติศาสตร์ไทยในแนวทางของ political space ช่องว่างทางการเมืองเราจะเข้าใจว่า political space จะปิดOkay, sometimes it opens, sometimes it closes. Like a button. I read. Okay. So between 1947 and 1973, it's kind of closed. Okay. What happens in 1973? Well, มีกลุ่มของทหารเพื่อของคริสต์วาระที่กลายมีอำนาจแต่ว่ามีประชาธิปไตยโอเค3 ปี and then 2516 ตุลามีอะไรเกิดขึ้นโอเคchanging again ช่องว่างทางการเมืองมันปิดมีรัฐบาลทหารอีกครั้งหนึ่ง now รัฐบาลของช่วงของนายกรัฐมนตรีเปรมธินสุรานนท์นายกเปรมธินสุรานนท์เมื่อเขาเป็นนายกเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นประชาธิปไตยหรือว่าไม่ใช่ทำไม Okay. All right. Many people say it was a halfway democracy. เป็นเครื่องประชาธิปไตยเขาบอกทำไม Okay. Because he was not an elected prime minister. Okay. ช่วง 2532 เราเห็นว่านายกชาติชายชุนเวนกลายเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเราเห็นว่าอันนี้อาจจะเป็น first time that Thailand can start its democratic path
into greater and greater liberty ใช่ไหมครับแต่ว่าของข้าราชการทหารยังมีเสียงใครเป็นผู้นำของทหารช่วงชาติชัยหรือปีสุดท้ายของชาติชัย Who remembers history? Big Sue. Suchinda. Okay. But yes, he's the head of the army. Okay. แต่ผมไม่อยากจะพูดถึงสุชินดาครับประยุทธ์อยากจะเข้าใจ the military ทหารใช่ไหมกองทัพมีบทบาทในสังคมช่วงรัฐบาลเปรมรัฐบาลชาติชัยแน่นอนกองทัพยังมีบทบาทโอเคแต่เราจะต้องเข้าใจด้วยว่าช่วงรัฐบาลเปรม the civil society is growing กำลังดีขึ้นใช่ไหมครับมี NGO เศรษฐกิจไทยกำลังเติบโตด้วยอันนี้มันสำคัญช่วงนี้แต่ว่ามีรัฐประหารin 1991 รัฐประหารของใครของกองทัพ Yes. All right. What doesn't matter. What I'm trying to say is, ในประเทศไทยเราเห็นว่ามีวงจรอุบาทแห่งรัฐประหาร A vicious cycle of coups, a vicious cycle of coups and constitutions มารัฐบาลจะมีนโยบายที่ทหารไม่ชอบแล้วทหารจะมีรัฐประหารเราจะสร้างรัฐธรรมนูญใหม่เราจะมีการเลือกตั้งเราจะมีรัฐบาลพลเรือนเราจะมีนโยบายของรัฐบาลพลเรือนที่ทหารไม่ชอบเรามีรัฐประหารอีก And so we see a dangerous game, a dangerous circle game. Okay. Coup, weak government, and coup. Many constitutions, a new constitution. The constitution is torn up. New constitution. How many constitutions has Thailand had? Since 1932. 18 constitutions. Okay, that's a lot of constitutions. How many is it yet? Just one. Okay. So, I think that Thailand is an expert on writing constitutions. Now, I said to you a while ago, มีสองสิ่งที่สำคัญมากในความเป็นมาของประชาธิปไตยในประเทศไทย The second year, I said the first year was 2489. The second year, I think that's important, is 1997. Okay? 2540 also. Come on. That was a year of a bad economy. Second year, no. Okay? But there was also a people's constitution. The Ratha Thamanun
ของ 2540 ที่น่าจะเป็นรัฐธรรมนูญคล้ายๆกับ 2489 So if we talk about constitutions, there are 2 years that are very important for Thai history, right? The 1946 Constitution and the 1997 Constitution. How did that happen? I don't know, but I can make a guess. จะเดาว่าหลังจากพฤษภาคม 2536 or how? Thank you. Okay. I'm trying to get false start. You can see after 2535, you can see the rise of civil society, the rise of electoral institutions, the rise of constitution, the rise of political parties, the rise of liberal democracy, growing liberal democracy, democratization in Thailand. Well, remember I talked to you about Chong Wang Tanganra, right? You see, under the government of Chuan Lik Pai Nung, Ban Han, I have to agree, Chavalit and Chuan Song, the growth of democracy. Okay? Why? Because of a political vacuum. A political vacuum. What happened to the military after Putsapatamin? Where everyone loved the military. No. They got a black eye after Putsapatamin. Okay, so the Amnat Kong Gong Tap, the Botbat Ganmulan Kong Gong Tap, Lo Dong. And you see more and more people having power in society. You see the ability of the Rataban Chuan Lik Pai to start a policy of Gan Grajai Amnat, decentralization. Okay, more power to the people. Okay, and that's good. But I'm not trying to add value. You see a lot of changes. And some people say, มีบางคนบอกว่าช่วงนั้นช่วงชวนหลีกภัยทหารไม่ได้คิดเกี่ยวกับการเมืองไม่สนใจการเมืองไม่มีบทบาทการเมืองใครพูดแบบนี้ If you read Duncan McCargo and Dr. Ukrit in their book Toxicization of Thailand, say the 1990s, the military was depoliticized. I don't agree. I say that in the 1990s, the military, the Gong Tap, มีอำนาจลดลงแต่ว่าเป็นธรรมชาติของทุกคนว่าเราเป็น political animal ไม่ใช่ว่าเราตอนนี้เราไม่สนใจการเมือง Well, who did have the power in the 1990s with the military? If not Suchinda, if not Big George, or who would? Well, the former prime minister in the 1980s did. Okay, and the Onkamontri the Amnat, Chung the 1990s, filled it.
So, the 1990s is coming and going. The 1990s we see a vibrant, democratizing Thailand. Okay. We see decentralization, which is still growing in Thailand. A wonderful growing democracy at the local level, Toktin, at the Tesaban, Tesamontri, the Hamdon, and even at the Jangwan, because there's the Ongan, Borihan, Jangwan. Okay, but it still has some problems. God percaya I'm not young, Gamlan, Nikun, right? But it is the growth of democracy. Fitting Thailand with liberal democracy. So what I did was, I take Larry Diamond and his 10 conditions. His 10 conditions for liberal democracy, and let's take a look. Substantial freedom of speech. Well, remember, I want you to remember, wow, liberal democracy been ideal. It isn't ideal. Okay. America might too. Okay?ยังมีปัญหาด้วย Germany ยังมีปัญหาด้วยประเทศทุกประเทศมีปัญหา Substantial freedom of speech. What I'm saying here is, if we look at freedom of media and freedom of the press, okay, how many television stations are controlled by the state? How many television stations can speak their mind totally about every issue? It's okay, all right? Hisong, freedom of religion, as well as ethnic and cultural participation. Good, very good. Universal suffrage for adults, good. Free and fair and competitive elections, I think good. Legal equality of all citizens under a transparent rule of law. I'm not sure, but Pudwati America di Banhaduar. Independent and neutral judiciary. I think it's still in the question mark. Due process of law for all individuals. It's okay. The reason I say that, due process of law for all individuals, Hong Kong Kit Gilgam Nayobai Kong Rataban Taksin in 2003, the drug war. There were extrajudicial killings. My extrajudicial killings. Mi Satanagan Kun Wa, the Tabloid Tahan Payam Su Kon Tikai Yasit, and I think, I don't know what you can say. Let's say that. Extrajudicial. Okay, everything about it. But I think it's okay, and I think it's Galang Di Kun, Donnie. Galang Di Kun, do it. Gao. State allows a vibrant and independent civil society. Yes. I think so. And if you talk Takuja Rum, the Suadang of Sulan, do I? I think so. I mean, they can protest. Okay. Checks and balances. Okay? You already said it. Naitisu, civilian control over the military. Honolulu mi Jakukum, Pahan, Gongtap, die. Well, I don't know about that.
maybe you have questions on this part, but ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับอันนี้อยากจะพูดต่อเกี่ยวกับอันนี้นะ What do I see today? I see today that Thailand is a democracy, but it is a tutelary democracy. What do I mean? Well, before we do that, ก่อนเราจะพูดถึง tutelary democracy อยากจะเข้าใจประวัติศาสตร์ผมอยากจะเข้าใจประวัติศาสตร์อีกนิดหน่อยว่าช่วงพ.ศ. 2544 มีนายกรัฐมนตรีใหม่ชื่อ What's his name? Thaksin. His name is everywhere. You see these days. Thaksin. Okay. What did Thaksin do? Thaksin กลายเป็นนายก Thaksin มีอำนาจมีหลายคนที่ภาคอีสานกับภาคเหนือกับอีกหลายคนที่ชอบเขาโอเคเขามีเงินเยอะเขามีอิทธิพลโอเคแต่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่าง2544 กับ 2550 อันนี้เป็นยุคของThaksin กลายมีอำนาจเขาอาจจะควบคุมdifferent courts. He might, but he has power, lots of power. And so during Thaksin, we see Song Bloom come on the Bloom ที่ชอบ Thaksin and Bloom ที่ไม่ได้ชอบ Thaksin. ใช่ไหมเรารู้แล้ว And I think this is very interesting. อันนี้มันน่าสนใจมากทำไมเพราะว่าเราจะเห็นว่ามีสองประเภทของประชาธิปไตยประชาธิปไตยที่จะอยู่ในรัฐสภาอันนี้เป็นประเภทแบบประชาธิปไตยของตัวแทน